Caah khan atu ah bawlung puai a dih umnak a hung si tikah aupi tun ni hmanh ah khan nan phan ti lo ai. Mah kan buai tuk cang. Hi tluk a si le lei sung ah kan tuk kha hmailei ah khin tuk kha um ti hlah ti ka duh. Ka ca khan lungruang tein hmai tu khan kar hlan khawh le vei kha kan zuam piak u ti kha chim ta ka duh. Ceih ding ah ruahmi cu maka zawn ka auhsuah khami hmunhma lam cu pek cia kan thinlung chung um ko lai ti ka ruah. Le kum dang ah hin kan va tuah kho tawn lo kan tuah caan um pah tawn ah ka hmuhmi cu mui, nu muidawh zuamnak hi si. I kan far le he pawl peng nungak hi an ningzah bak tak. Lapa pawl cu kan nal tuk le a zuam mu zei zei kan soi hna. Le cucaah cun hmai voi dang cu nu muidawh zuamnak lawng si lo pa muidawh zuamnak lawng tuah kan tuah piak ti kha van dirpi ta ka duhmi si. Kan far ah kan soi tuk ṭung hna le pa zuam viau ti ṭung ah khan nu nih a kan soi ve nak ha za ding zong ah khan pa muidawh nak kan zum kha kan duhmi zong kha te hika kan i ton chan cu ma kha si. Kan ram atu kan naupa nih ma cu chut su le bawlung kan chuih ko cang chut su lo pe ke hi ko cu a timi kha atu kan i tinhmi hi a liam ciami caan kum riat chung in kum hnih thum chung kan rak ot lio ah khan cun teinak le thiamnak le atu bantuk dawtnak le remnak kha kan rak lut tuk lo cu teinak lawng te kan rak duh cu. Mah ca cu atu cu zeitluk in kan bual peng hi kan thlen khawh la le zeitluk in kan ṭhancho khawh la zeitluk in kan i dawt khawh la le kan i hngalh khawh la le kan i funtom khawh la ti khi a si tikah a lam kip in ṭhangcho sih. Zei bantuk fimnak thla kan lak la, zei bantuk ngandamnak thla kan lak la, hei ti bantuk kha dirpi si ti kha kan duh cang caah khan a lam kip kha atu hi kan van i tinhmi si tikah kan lungtinhmi kha kan ngai a tla cio maw ti khi si. Le atu ah kan nan van chim nan van chimmi Pathian kha atu an sir hrim seh kan ti ngam lo. Asinain atu in ram kan vai la kan ti. Khi kan umkalnak cio ah kan ruahmi si ko zeitin thla sing ah a har ma fawi maw zei thla lawh timi kha mah bantuk zong kha ṭhancho si caw atu zong ah mah kha bantuk tete kha van puai cawng dih te lo kha bantuk kha khuapi va luh tikah cun khi lamhla deuh khualtlawng zong nih a si khawh le si khawh lo ning le a har le a har lo ning le kha hmailei ah cun mah kha kha kan lungthli tein a si khawhnak ding kha thla zong cam cio ding i tinh cio ding kha kan rian ah chiah ding si. Cun atu bantukin zeilo atu kan bawlung puai i sapi kan kum chiar kan hlan pa ngawt ko cu a si te mino hi te cutluk cun kan hlip thlau maw ti zong hi a chem cun an dah dih. Asinain zeitin thla mino hi kan funtom khawh hnga ti bantuk le zei lei thla kan ṭhat cio ti zong khi dah dih cio si tikah kha zong kha atu kha thluak na van kan cheu le kha zong kha a ṭhat cun tuzan zong hi Hakha mino vialte bual vialte a tlung kho tawk. Cun le Thantlang mino a tlung kho tawk. Cun a tlung kho tawk lo zong nih khan an vun kan theih dih atu i ani hna cu tukum lawng an si cu mu. Mah hlan cu kan nih tlang lei cu hiti hmunhma a um ko mi kha cu a zei khom hmanh siseh kan thinlung ai thei pah thiam dih. Asinain atu hi Speaker nu kha rak tlung selaw zarh tiang kha thawngṭha lawng te a choi la le hiti a fellowship taktak nak kha mu kan nei lem hnga lo. Hei te ko si. Hiti len te kan i cehnak lawng kha si hnga. Atu zan tiang hin pumh cu zeimaw kan va lawh te la. Maka thaizan le ve zen sin khi pakhat le pakhat i theihthiamnak le phun dangdang te khin lam dang tein hi kan nau le kan am kan hruai te la zei tha tha a tlung mi la tlung mi la tein cu tluk cun kan i thei rih lo si ko. Mi hi kan van heh nak ding ah annih zong khuate lei an hong tlung cang, kannih zong khuapi lei kan kal tikah zeitin pakhat le pakhat kan i pehtlaih la le kan i hngalh la le kan i dawt la ti bantuk zong kha tutan hin kan theih lo i hiti ko kan ko si kan cun zei kha santlai ti bantuk kha um tikah kha kan saduhthahnak vialte kha thaizan in kip ṭian zan tiang nak a caan kha an kan zoh piak le ma ti khan mino kha biatak tein kei ka duhnak le bang cun ka rak ti hna nak le bang cun an khuato ah tiva pakhat a luang nga kan in ma cun mino vialte motor ah tlung la le an kal la le he nuamhnak phun na an va tuah ti la hei ti bantuk mu i hngehnak khi i theih i theihternak hna an va tuah ti la khan bawlung a chuihmi cu an chuih an i thei dih. A chuih lo tawk tlang ah pa zong a tlong mi nung ko, a ṭhu mi nung ko, puai zong ai tel lo mi nu zong ai tel mi cu an i thei ko la, a um lo mi zong kha mah kha vialte zong kha i theih dihnak kha an tuah la ti phun khin kan ruahmi si caah zeikhom hmanh siseh atu nan chimmi vialte kha atu bak in a si kho hrim lo ti khin aho hmanh nih ruat hlah seh. Hmailei ahcun atu bantuk te hmunkhat te kan i funtom ko i kan lung ai khat peng ko a si a si ahcun vei ah makha thil kha cu he ta kan lungthli si kan tha la la tlamtling ter ko la ti kha kan zapi tein ruat a si lo a ṭha deuh hnga lo maw? Bawlung pawl kong kha a dang hei kal ning lo mu. An van chiah tikah Tikir nih khan an ka in an chim, Vomkua nih hin an ka in an chim. Cun Sapeng nih nih khan maticun kan ruah ning si ko lai tiah board ah khan a ṭhu le anih hna cu nih na tlungmi si tikah oh zing in mi ca kong kan thanh cang le oh soluan tikir ṭha pa lebang cu a hung tlung le Mate te bawi ta hong zuang mate mate te si ko ati o ca te na van chia te ko tu zing kan than cang le solo van chiau ni na van chiau kan ti le tu zan tiang ah van chiau kan ti le nan ni zong cu van chia ve ko kai ti ko lo mu tu zan ah hin solo zong cu a um lo le hi zong hi a tuan na van ti bantuk khan pakhat le pakhat na ruah khawh i hi bantuk te hna i na van theihthiam piak cio i solo zong chiah hau lo le ceih hau lo le kut thiar hau lo hna nan khawhmi zong hi Pathian lam ruat si ti kha hopau nih kan thinlung ah khan a um cia mi si caah a solo zong cu hika a re zong cu kan re lo cu mu ke zong cu ka re ve lo le re hna ha nan ti cun re i khati nan ruah thiam cun mah kha bantuk kha kan Bualram ah dawtnak zong a si. Ani na cu ting sawm li a dih cia cang atu an tuan bang ting sawm li dih cang. Cun mah cu mah te nih a cuti hna si cun nan hong ti le khakha kong kha cu pehsauh hna a va ti lo cun mi a cakuat hna von re in kan chairman nih khan a cutin kha kan ngai a tlaknak ah kut thiamnak ah a kan tuah piak a si cun khakha nu khan amah nih a ṭha rem ti ning hong kan hruai te seh a ṭha ko hnga lo maw ti ka hmuh. Le atu kan van chim bantuk cun vei cu bawlung puai hamnak cu a dang um lo tiah cun a zei zong khi vei hmanh hi rial hmanh a hau lem lo in ka ruah. A dang um ko a dang um ti lo cun zei zei rel lo khi ma thun nei ko la khi ko cun. Through Chairman DMB Luplung Headquarter Akong Bualmino Conference hamnak subject Pu Chairman A hmasa in ti tiah hmaizah upatnak kan pek tlawmhnak daihnak cu nan cung um ko seh. Amen. A cung, a cung i kan langhter cangmi he pehtlai in a ra laimi 2017 Bual Mino Lungkomhnak Conference pi cu kan Bualram chungah a ting rih lomi an um rih ko ti zong kan zumh. Asinain khuakip kuzale a tlungmi nih kan theithiam hram u law kanmah tluangram i khuate ah rak kan hlenter hram ko u tiah kan Kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in nawl hna. A ruang cu Jemmy Rungmang USA nih phaisa tampi dih in cerhhmun thar a kan cawhpiak tikah a kan limpiak cang. Cucaah cucu kan bual kan bualpi nih hin kan on kan bualpi nih hin kan onpiak u law ti kha kan saduhthahmi a si. Cu ruangah hlawh kan tlinter hram u tiah nawlpat kan in duh ko hna. Hlawhtlinnak kan nei ko lai ti beiseinak he kai lawm. Zahei Lian Pastor UPC Tluangram E. Cun kale hin Ocho Yu Hmu Zual Tawin Khan Tluangram E. Amah kha an ca cu si. Na an timi cu an lamma zong ah khan an len len hna an chim tawn bantukin cerhmun an cawh caah cerhmun thar kha khi mino nih kan on piak u ti kha kan duh le kan ham ṭhanmi si ti kha si le a zei ti so mah kong kha ceih awk um ti lo khen kan van ruah ziang nan hawi dih cang ko le nan hawi dih cang ko le atu zan thok atu zan thok zapi sin then kan um cu thong hnih hlei sarih CBNB conference pi cu ruang i ah sila ti kha kan i thenh hna. Sertu Pathian dawtu Bawipa, Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Oh, record cu ka rel ta lo cu.